mah Topa Jesu eite hotkhiat dingin mihing bangin hong pai takpi mah bangin, a kigenkholsate a tun mah bangin Topa Jesu nihveina hong pai kik ding ahihnate tu-in ah kitel taktak in ah hong pai taktak ding hi cih i phawk ding a, amah nihveina in ah hong paina dingin ah a kigingkhol tawntung ding, i nisim nuntakna a kipuahpha tawntung dingin ah mimal kim a kizawn nuam hi hang. Hello, vek khempeuh in ah zingsang pha ci-in ah a thakin hong muak kik masa ing ei. Hih bang hun pha ngah thak kik i hih manin ah biak Pasian min phat masa hang. Tuni February 20, 2026, tuni zingsang in ah hih bang hun pha ngah i hih manin ah biak Pasian min a tawntung le a tawntungin thang tawntung den ta hen. In tuni i nisim kha thaza ding a thulu in ah bang hiam cih leh Israel mite kihehnepna ding pa cih thulu ahi hi. I Lai Siangtho mun i vek khempeuh in ah simkhawm ni maw. Luka a lian 2 a neu 29. Amah in, Topa aw, na silapa tunga nong gensa bangin lungnuamtakin hong paisak ta in. Bang hang hiam cih leh na hotkhiatna ka mit tawh ka mu zo hi. I Lai Siangtho simna tungtawn biak Pasian in mimal kim a thakin thupha hong bawlsuk ta hen. Amen. I thugenna i pai ma in ah hih page DS Piangneu, YouTube, TikTok, Facebook ahi zongin ah like, follow and share hi in ah, nisim in ah tha la khawm ni ei ci-in ah hong zawn ing ei. Lungdam ei. In tuni in ah hih Israel mite kihehnepna ding pa cih thulu tawh i kum nuam hi hang. Bang hiam cih leh hih thu pen Luka a lian 2 a neu 29 sung tengah, tua 29 panin ah a kigelh thu ahi hi. In Simon a kici mi khat om hi. Tua mipa in ah hih Israel mite kihehnepna ding mipa na lamen mahmah in ah amah i thungetna ah a na ngetnget ahi hi. Amah in ah hih Israel mite hih i Rome te i khutnuai ah amaute saltang in ah om in ah, i Rome te i ukna nuai ah om in ah amaute kilencip, kihencip ahih manin ah suahtakna ding lunggulh mahmah uh ahihnate kimu thei hi. In hih hun sungah amah in ah Topa tungah thu na ngen tawntung ahihnate hih Lai Siangtho mun i muh ciangin ah, i sim ciangin ah kitel thei hi. In Topa Jesu hong suah khit ciangin ah biakinn sungah hong ki-ap dingin ah, vun a dingin ah Topa Jesu nu le pa tawh hong pai uh hi. Tua hun ciangin ah hih Simon kici mipa in ah Topa Jesu a muh ciangin ah lungdam mahmahna tawh amah in ah hih i Lai Siangtho mun om mah bangin ah, Topa aw, na silapa tungah nong gensa bangin lungnuamtakin hong paisak ta in, na ci hi. Bang hiam cih leh hih ama i lamet mahmah Israel mite kihehnepna ding Topa Jesu suak khin ahihnate aman a thei a tel khit ciangin ah lungdam mahmahna tawh Topa tungah, hih Topa ka lamet mahmah Israel mite kihehnepna ding pa hong pai khin ta, mu khin ta, tu-in ah mu ta ka hih manin ah ka si zongin phamawh nawn lo hi, lungdam ing ci-in ah a gen ahi hi. In sim zom lehang, bang hang hiam cih leh na hotkhiatna ka mit tawh ka mu zo hi. Na it, nang in tua hotkhiatna minam khempeuh muh dingin na bawl khin zo a, Gentile te tunga kilakna a puak ding khuavak le na mi Israel mite minthanna ding ahi hi, a ci hi, ci-in ah hih Topa Jesu naungek a muh ciangin ah hih Simon in ah a gen thu ahi hi. In hih thu a gen ciangin ah Mary, Topa Jesu nu le pate in zong lamdang sa in ah, amaute i zaksa, amaute i muhsa hih Topa Jesu tung thu tawh kisai in ah thute ngaihsunsun in ah khin kaikai uh ahihnate kimu thei hi. In bek tham in ah hih Mary tungah Simon in ah bang na ci thuah lai ahi hiam cih leh, mi tampite lungsim tawng zong kilangkhia ding hi ci hi. Hih na lungsim zong namsau khat in hong dawtlet ding hi, a ci hi, ci-in ah na gen lai hi. Bang hiam cih leh hih Simon in ah Topa Jesu i sep ding hotkhiatna i a kawngthe phaw hi, hotkhiatna sepkhiatna taktak ding pen Simon in ah na mukhol, na theikhol khin ahih manin ah, Mary i thuak ding thute na mukhol khin ahih manin ah, na lungtang namsau, na lungsim namsau khat in hong dawtlet ding hi, ci-in ah a na genkhol ahi hi. In cihnopna, Topa Jesu hong pai ding, hih leitung hotkhiatna ding cihte pen kamsangte in ah a na muhkholh khitsa, a na theihkholh khitsa thute ahi hi. Tua mah bangin ah Topa Jesu hih a kigenkhol mah bangin ah hong pai takpi bek tham in ah, eite in i phawk dingah Topa Jesu eite hotkhiat dingin mihing bangin hong pai takpi mah bangin, a kigenkholsate tun mah bangin Topa Jesu nihveina hong pai kik ding ahihnate tu in ah kitel taktak in ah hong pai taktak ding hi cih i phawk ding a, amah nihveina in ah hong paina dingin ah a kigingkhol tawntung ding, i nisim nuntakna kipuahpha tawntung dingin ah mimal kim a kizawn nuam hi hang. Mimal kim a thak in biak Pasian in telsiamna, amah tawh kinai zawk semsemna thathak, lungsim thak hong buaksuk ta hen ci-in ah thungetna kong pia hi. Vekpi in ah biak Pasian in thupha hong buaksuk ta hen. Amen.